Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie BL Bad Guys My Boss basados en el libro. Ellis firmó los documentos según las instrucciones, mirando ocasionalmente a Pat, quien permaneció como un observador cortés y silencioso, sosteniendo sus preguntas. ¿Eso es todo? Ellis volvió a comprobar los documentos antes de entregárselos al abogado. Sí, señor Ellis. Entonces puedes seguir adelante con el resto. No te molestaré más. Con permiso, señor Ellis, que se recupere pronto, señor Pat. Una vez que el abogado se fue, Pat, lleno de preguntas, no dudó en preguntar de qué se trató aquello. Se trata de la persona que te lastimó. Estoy a punto de arrastrarlo a la cárcel. Ellis encogió de hombros, pero su breve explicación no satisfazó la curiosidad de Pat. Titi? Mm. Luego, Ellis caló a Pat para que se sentara en el gran sofá en la esquina de la habitación. Le pasó un brazo por el hombro y le acarició suavemente la cabeza varias veces. Cuando Pat suspiró, Ellie se rió. ¿Qué? ¿Por qué el suspiro? Nunca me dices nada, se quejó Pat fríamente. Sus ojos mostraban una mezcla de reproche y queja. No estaba acostumbrado a que Ellis hiciera cosas sin informarle, y lo sintió como un desaire. Estabas enfermo. No uses eso como excusa. Nos vemos todos los días. Si realmente quisieras decírmelo, me lo habrías dicho hace mucho tiempo, interceptó Pat, conociendo bien la naturaleza de Ellis. El hombre lo haría guardar rencor y nunca soltarlo un rasgo que parecía inmutable. Te hubieras estresado y el médico te decía que descansaras. Tenía buenas intenciones al hacer esto. Sé que tenías buenas intenciones, dijo Pat, resignado. Si hacía un escándalo, Ellis podría pensar que estaba siendo tonto y no digno de ser amado. Si lo sabes, entonces deja de hacer pucheros. Te lo habría dicho, de todos modos, tarde o temprano. No hay nada que pueda ocultarse por mucho tiempo. No querías que viniera porque querías seguir ocultándolo, ¿verdad? Pat entrecerró los ojos, sospechando. Al ver la expresión inocente de Ellis, estuvo seguro de que era lo que había supuesto. Está bien, no preguntaré más. Continúe y maneja los documentos en el escritorio. Revisaré esta pila primero. En cuanto a esos, puedes firmarlos. Ya los revisé. Está bien, respondió Ellis simplemente. Pero antes de levantarse para hacer lo que Pat le había indicado, no se olvidó de darle un gran beso en la mejilla. Ellis, es para aliviar el estrés. Vamos, tenemos una reunión a las diez. Pero no he visto a Titi por aquí. ¿La has informado ya? No, quiero que sea una sorpresa. Cuando reciba la cita judicial, Ellis pretendía dejar que Titi se enterara de una vez cuando comenzara el proceso legal. Creo que su ausencia se debe más a cuestiones personales. Como sabes, Teranai se ha metido en algunos problemas y Titi probablemente esté buscándolo. Esperemos y veamos en qué tipo de lío se ha metido. No me sorprendería si Titi termina cortándole la garganta en lugar de Feinlong. Por lo que he visto, Titi es el tipo de marido increíblemente celoso. Pat se quedó sin palabras. Algunas cosas, algunas personas y las expresiones y acciones superficiales que deliberadamente muestran al público no pueden determinar qué tipo de personas son realmente. Es como la corteza de un árbol. Si miras más profundamente en el núcleo, en el interior, podría haber un refugio para las termitas que nunca verías desde el exterior. Como Teranai titi, a veces, incluso cuando pensaban que eran cautelosos y perpicaces, es posible que en realidad no lo sean. Había pasado más de un mes desde que Teranai se había causado un problema importante. Pero mis muchas preguntas seguían sin respuesta. Especialmente, esperar a obtener información de él y ser inútil. Teranaya había desaparecido como si nunca hubiera existido. Nadie tenía pistas ni actuaciones precisas sobre su paradero. No estaría equivocado que ahora se hubiera convertido en un misterio sin resolver. En el fondo me preocupaba su seguridad. Había una alta probabilidad, según varias especulaciones, de que ahora pudiera ser solo un hombre. Algunos dicen que huyó intencionalmente de los crímenes que cometió con Titi, mientras que otros afirmaron que podría haberse convertido en aliento para tiburones en el océano.